się wychowałem, oczywiście tutaj napierdalałem. Proszę bardzo, tutaj oczywiście przenieśliśmy się do innego miasta, kurwa, w 5 sekund. Jak napierdalam tutaj na jakichś schodach dla wielkoludów, jak widać. Tutaj napierdalam jeszcze na takiej, kurwa, platformie. Schody dla wielkoludów to bardzo dobra rzecz, oczywiście wykonaliśmy ją. Tą barierkę wykonaliśmy na potrzeby filmu, specjalnie jest taka cienka. Wykonali to z pobliskiej wioski Kaliś. Proszę bardzo, wcale ich nie reklamujemy. Jak widać, napierdolimy dzisiaj ten. Oczywiście, że ci ludzie w tle nie są kompletnie podłożeni, to nie jest wyreżyserowane, wiadomo. Te kamienie nie są oczywiście podłożone. Jak widać, skaczę sobie z barierki. Powtarzałem to oczywiście 0 razy, bo jestem jebanym kozakiem. Teraz sobie wypierdolę stunta tutaj. O, proszę bardzo, kurwa. Nikt nie umie tak w Polsce, bo Polska to jest pan za kupie, a Polacy to śmiecie i kurwy. Oczywiście to nie został wyreżyserowany, ale proszę bardzo, stanta zrobiłem takiego zajebistego, bo lepszego nie umiałem. Nie umiałem zrobić stanta, no po prostu jestem zbyt... No po prostu nie jestem zaawansowany. Teraz proszę bardzo, wskoczę tutaj i przyjadę po mojej pięknej linie. O Jezu, wiecie ile to kosztuje taka lina? Proszę bardzo, tak się to się nazywa, kurwa, utrzymywanie równowagi, a nie jakieś tam pizdy na weed. Teraz robimy sobie na mostku. Przejadę sobie przez mostek, nie wiem jak to ma imponować ludziom, ale po prostu sobie kurwa przejadę. Tutaj widzimy zamek, w którym uczy jakiś tam król Janusz Pawlacz, Konstantynopol Tańczykiewicz tutaj napierdalał. Tutaj płot z żywopłot, bo na inny nie było na stać. Zrobiłem salto w tył, salto w bok, kurwa, salto w przód, salto w tył. Jestem tak zaawansowany, że nie umiem innego salta, ale widzicie. Proszę bardzo, tutaj zrobiłem sobie na jakiejś kurwa ławce z pnia, bo to nie było w ogóle wyreżyserowane. Jak widać robię stanty na wszystkich co się da, bo jestem kurwa zajebisty. Nie powtarzałem to oczywiście 0 razy, bo jestem kozakiem. Teraz wjeżdżamy na teren firmy, której nie znam, ponieważ wjeżdżamy tutaj po jej zamknięciu, mam to w dupie. Oczywiście nie wyjebałem się ani razu przy nagrywaniu tej sceny. Jak widać bardzo piękne stanty zrobiłem, hanty. Kurwa, na XD to ci ludzie mogą mi postać, obessać, kurwa, fujarę. Jak widzicie na tych giantach, to mogą mi obrabiać berło, skurwysyny jebane. Tutaj reklama kamieni, które są bardzo dobrze zrobione z firmy Jan Pol z Stirolu w Niemczech. Jak widać, kamienie są tak dobrej kurwa jakości. Nie kupujcie tego jebanego gówno, że się jem spierdalają. Ale żeby dużo mówić, po prostu ta beka była tutaj przypadkowo, ja po prostu zrobiłem takiego stunta. Jak widać, bardzo piękne tutaj stunty robię, to też zostało wyreżyserowane, ten wodospad został wyreżyserowany i zrobiony w moim tak naprawdę układzie, po prostu w montażu, to jest magia montażu. Mój montażysta Łysy, którego ukazywałem w poprzednim filmie, po prostu wypruwa sobie kurwa żyły tylko po to, żeby zrobić pierdolony montaż dla mnie, a i tak płacę mu za to 1 zł od godziny, bo jest jebanym debilem. Jak widać, bardzo piękne jest moje miasto, nie jest wcale za dupie. Obok naszej wioski leży Kaliś. Jak widać, jest jesień, więc napierdalamy po liściach. Tam stoi policja, która oczywiście się nie przypierdala, nie zapłaciłem im za to nic. Tutaj zrobimy teraz skok po jakimś dachu, który nie rozpierdala się, dlatego że jest wykonany przez firmę Jan Pol. Jak widać, to jest imię reklama. Proszę bardzo, zrobiłem zajebiste stanty. Teraz zrobię stanta po ławce, który nie został wyreżyserowany i zmontowany w moim świetnym programie do montażu, czyli Camtasia Studio 8. Dobrze, a więc teraz pokażę mój dom. Jak widać, jest tam Melina. Jakiś dziad jebany goni mnie Mini Cooperem, ale ja będę sobie jechał środkiem drogi, bo czuję się jak boss. Jestem kurwa dziadem, jaram sobie kiepa i mam nosek, kramkę od zakrystii, więc będę jechał sobie środkiem drogi. Teraz spierdalamy na pobocze, jadę, bo się najebałem. Ej, wiesz o co chodziło z tą wódą? Taki kurwa Franek, dziadek Tom, znaczy ten wujek Tomka, jechał kiedyś z wódką